ធម្មតរតនត្រិយសៈខ្ញុំព្រះអម្ចាស់សំលឹកកំបងអាញ្ជលីនមស្ការទេដាចម្ពោះប្រជុំបីនៅបត្រៃដតដាចក្តីគោរពប្តីកោក្រានកំពង់ខ្ពស់ជាបន្តទៅទៀតនេះខ្ញុំប្រកាសរណានឹងបានលើកនៅបជាដកជាបន្តទៅទៀតឈ្មោះថាកោការលិកៈជាដកនៅក្នុងការណោះព្រះសមាសម្ពុទ្ធបរមគ្រូព្រះអង្គទ្រង់គង់នៅក្នុង វត្តជេតពុនជារាមរបស់អនាថបណ្ឌិកសេដ្ឋីទៀបក្រុងសាវត្ថីទ្រង់ប្រោបចំពោះកោកាលិកៈភិក្ខុដែលជាអ្នកមានការប្រព្រឹត្តអាក្រក់បទុសរាយចំពោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទើបព្រះអង្គលើកឡើងអំពីរឿងរ៉ាវក្នុងការដែលប្របាទព្រហ្មទត្តគ្រងរាជសម្បត្តិនគរពារាណសី ព្រះបរមពុរិស័ទព្រះអង្គជាអាមាត្យអ្នកថ្វាយឱវាទចំពោះព្រះរាជាប្របាទព្រហ្មទត្តព្រះរាជាប្របាទព្រហ្មទត្តនោះជាអ្នកដែលនិយាយច្រើនមានព្រះតម្រាស់ច្រើនអត់ស្ដាប់ណានាណេនៃទេពបាទនិយាយតែឯងចឹងច្រើនចឹងទៅព្រះបរមពុរិស័ទគិតថានឹងខួតការនិយាយច្រើនរបស់ ព្រះរាជាទើបត្រាយទៅរកជាគ្រឿងឧបមាយ៉ាងណាដើម្បីលើកយកមកឲ្យព្រះរាជាអាចទទួលយកបានព្រះរាជាមិនព្រះពិរោធខឹងដល់ខ្លួនដូច្នោះហើយសម័យថ្ងៃមួយព្រះរាជាព្រះអង្គយាងទៅក្រសាលនៅព្រះឧសៀនទ្រង់គង់នៅលើផ្ទាំងថ្មជាថ្មមង្គលធំមួយ នៅលើផ្ទាំងសិលានោះនៅកន្លែងជាប់នឹងផ្ទាំងសិលានោះមានដើមស្វាយម្ដើមនៅលើដើមស្វាយធំនោះមានសម្បុកនៅសត្វក្អែកដែលពងនៅក្នុងទីនោះនៅពេលដែលមេក្អែកអត់នៅសម្បុកមានមេតាវ៉ៅមួយមកពងដាក់ក្នុងសម្បុកក្អែក ហើយក៏ហើរចេញអំពីទីនោះទៅបាត់លែងត្រឡប់មកវិញចំណែកសត្វក្អែកហ្នឹងក៏មិនបានគិតថាពងរបស់ខ្លួនមានចំនួនប្រមាណទេក៏គិតថាពងទាំងអស់ហ្នឹងសត្វតែជាពងរបស់ខ្លួនក៏ប្រឹងប្រែងមើលថែរក្សាពងនោះរហូតដល់ញាស់មកទាំងអស់ចិញ្ចឹមពពួកកូនទាំងអស់ហ្នឹងទាំងកូនតាវ៉ៅមួយចឹងទៅ ថ្ងៃមួយមេក្អែកនឹងបាននាំកូនទាំងអស់រួមទាំងកូនតាវ៉ៅទៅរកចំណីកូនតាវ៉ៅនឹងគឺយំខុសប្រក្រតីសម្បីក្អែកនឹងប្រាប់យ៉ាងម៉េចកូននៅតែយំស្រែកនៅសម្លេងតាវ៉ៅនឹងខុសប្រក្រតីយ៉ាងទៅមេក្អែកនឹងសម្គាល់ថានេះជាកូនពូជរបស់សត្វដទៃ ដែលមិនមែនជាកូនរបស់យើងដូច្នោះហើយប្រយោជន៍អីដែលយើងទុកកូនតាវ៉ៅនេះនៅជាមួយយើងដោយសំឡេងរំខានពួកយើងបែបនេះមេក្អែកនឹងក៏ចឹកកូនតាវ៉ៅនឹងខ្លាំងនៅធ្លាក់ពីលើមេស្វាយនឹងមកកន្លែងគៀនព្រះរាជាកូនតាវ៉ៅនឹងស្លាប់បាត់បង់ជីវិតចឹងទៅ ហើយធ្លាក់មកគៀនប្របាទទីរបស់ព្រះរាជាប្របាទពីរាណសីព្រះរាជាត្រាស់សួរទៅព្រំពុរិស័ទថានៅសម្លាញ់តើនេះជារឿងអ្វីនោះព្រះព្រំពុរិស័ទបានរកឱកាសជាគ្រឿងឧបមាដើម្បីទូមានព្រះរាជាដឹងរឿងរ៉ាវនិងសោកគ្រប់ទៅគឺថានេះបានជាគ្រឿងឧបមាជាគ្រឿងប្រៀបធៀបដើម្បី ខាត់ព្រះរាជាដែលព្រះរាជានឹងមិនស្ដាប់ការប្រាប់មិនស្ដាប់ការរៀបរាប់របស់ខ្លួនជាព្រះរាជាដែលមាត់រឹងនិយាយបន្ត្រូវការនិយាយច្រើនដើម្បីបានទុកដល់ខ្លួនចឹងទៅបានព្រះបរមពុរិស័ទលោកលើកឡើងថាបបិទ្ធមហារាជនេះគឺជាកូនតាវ៉ៅដែលត្រូវ មេរបស់តាវ៉ៅនឹងឯងមកពងនៅក្នុងសម្បុកក្អែកហើយសត្វក្អែកនឹងសម្គាល់ថាជាពងរបស់វាទើបភ្ញាស់កូនតាវ៉ៅនឹងរួមជាមួយកូនក្អែកប៉ុន្តែដោយសារកូនតាវ៉ៅនេះវាយំច្រើនវាស្រែក
mình score ca vì li xong bây ca mình cua srai có srai ca đà trời srai bài chì mình srai từ bình nhưng ta mới có ai nâng khăn nâng con tờ vàng này đời mình bên chìa con nó bọc luôn phong chìa bộ bộ sát đè bộ bạ prap bộ bạ tù miền phong chẳng tới có mấy cái ai khăn giấc chùm bù chắc con tờ vàng này thật lẽ mà sạp thơ bỏ ông này anh cứ chỉ tu này ca này dây ớt khó ca ra bà rộng bộ đề sát ấy ná lược riêng bà rộp mà nâng cứ chọn ai bà rê chìa đăng ai đăng thật luôn bỏ ông nâng về là biếp mà nước bạp nâng đài này dây ớt khó ca khó bà lê chân thật bán bà rộng bộ đề sát bà ông bộ tham mà nụ khắc đây sát tệ đề chan khắc đây nơi dây chan khăn ông ca mình cua này dây rô mên tự tu tục miền sập hiệp bạp này anh hai bàn bà rộng bộ đề sát bà ông bộ chìa bà kìa thà tu miền từ bà rì chìa đài chìa bà rì chìa rà bọc luôn nâng thà bọc cô ca này dây hộp bà màn khăn ông ca mình toàn xâm rạch lạch tập hóa bọc cô nô trời kê cầm chặt chênh đê nơi mà nè ai thôi con thờ vào đã trời mê cả ai chắc cầm chặt chênh để cho nó đại bà rộng bồ đề sát bồ rịp rộp chẳng thế nó thành dây ọt sko cá dây hô phẩm mán anh nâng bê khla mình toàn bàn xâm ra chìa lạc tập hòl chìa bà giàu ấy này dây chào tới bì ọt chênh lạc tập hòl thưa ơn nhạc ở tế kì cả đài cả hai kì cả tục thưa ơi kì khăn kì sọp khát bằng bà giàu chân tư đồ chìa côn thờ vào để dùng ọt sko cá sko bê lìa chân tư bán bà rộng bồ đề sát lục bồ đề tiết thà cầm bắt tục chia xâm liêng một hai năm bư đo bình lực mình tên tùm lẹ bộ cổ ở sạp liêm liêm đô chi vi cha tục phía sật vi cha cọ để bù ở sọ ca sọ về lía nè một cầm bắt trời thật năm bư có mình nghe thà nâng khát bằng bà giỏi liêm dương ai phía ba dương ai chú rốt thật năm ấy mà liếp đã nam ấy đầm bì mình sạp chết bư nâng bàn bình tế chẳng bố vi cha ọt sko ca chi vi cha krọ vi cha tục phía sát nâng cả nà bố hai nè đầu tây cái khăn cái khát bằng bà giáo nà, khát bằng bà giáo trời kì sọp trời kì xâm lạp ấy chân tới đôi chỉ câu nè bò tập vào dân nè thì dùng ọt sko ca trời mê cái ai nâng mình chân châm hát chật tự lẹ mà tì bẩm phót trời sạp khlu nè xa ọt sko ca về lìa chân thầy bán bà bà rộng bồ đề sát bà ông bồ tế tiết thà hẹt nô nẹ bà cô rẽ xa về cha tục nông ca để cù nâng mình cù nì dây hô bà mạng chân bố bà cô để xa mạng nâng khluôn lai bà rộng bồ đề sát lục bồ rịp rọp bạp tờ bà rì chì thà sắp rõ mình đặt nẹ prạch nâng kì bôl kì nè dây nâng kì miên ca về lìa trầm trừ mình chết tờ bôl mình chết tờ nè dây khăn ông ca đè mình cua ca đè ất bà giáo tê toàn đè ca bê về lìa thờ cua miên bà giáo tê mình đặt sắp rõ nẹ prạch nâng kì tờ bôl tờ prạch bà sân chì ca nghe nà đè mình cua khó ca nè dây tới vì ất bà giáo nô mẹ ơn trái đò chì vật khluôn thề tiết nè rịp rọp tu miền tây bà rì chìa tràn ơi bà rì chìa nâng cọp bầy bà ông miền sma rạc đầy bà nhẹ rạc lực bài bà ông anh vinh công an tha bà rì chìa chìa thông nì dây tràn ọt sko ca sko vi li chung ca nì dây tràn bê tới trời bà bụ à mát bà bụ bình trời nâng cái lên sạch đạp khi mình cho chất ấy chân tư nơi dây mình trời ca nơi dây chá nơi dây trời ca mình ấy tệ nơi dây mình trời ca khát bằng bà giáo tiết tiết nơi dây chọn một cô lệ mình cua nơi dây nó mới cái khăn cái sọp cái chọn cùng nông cùng cua nơi sọc cổ bạp chân tư bàn khăn ông ca nó bà sà mà sàm phút bà rô mạc rú bà ông bà chùm bà chìa đọa nâng mơ bà rì chìa chạp bì bê nông mốc bàn tăng nè khăn ông bị tù miên nè bò bè
Prom Purisat lay in a yay moon dear him. Chapin and tape on trash. Try scorp a man, hibbery chick up and toy can a yay. Can take dung can at a coon yay can at a coon yay. But jump a cheer down no more, cone the wild canon can not ban my cheek cow, cali cap be cold, jump like a man. The chip and dead or what pretty cheer, man my cheap press a mass and put. Prom a croon a unit and chunk nong, but cheer that nung can ever. Can yay at score can and goo. Trug is up. Mentrum a trug is up the cat bung by out the teat pickla. Untry that you put the buckloon the teat pro. Be it some day, be char buckloon, young man. Be it my young, is tram the yay tabber. Munding the yay eye. Rollo and dad band, be with chums and die. Jam jay banet, a young cut sun. Some the yay. Can I give me yay curling plim, yay plim, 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 yay plim? We add cough, toes and mood and throw the women to cut a union, you throw them out there, but Sunday young men a car. Ban cut, be jar and a clatter, you know, yay, take your time. Yay back then with some, be cool, and cool, and take all. Men a car, the yay turn out the take it out the two yoke band. Be it some day the boss young, be up room to men the boss young, and take all. Kê cơ bàn sẽ cái đầy sóc, chương cơ bàn sẽ cái đầy sóc chân tới. Rồi mê nhu rút nơi bàn chìa bây giờ. Tông bây giờ đó nó chọc tay bà nâng ác nhóm bà cả nà xùm. Cảm thấy phải bằng cùng lý chùm ràn bờ lý.